mu pon thei lou, nei ti mai thei u hin ka ja jong ka ja sau sau tan. Jan a kona ka von vom chu von lhoh a keh so keh pha ka kivon. Ka sop le gol man lou ahi ti jong ka kan phongdoh nom in ahi. Nute ho, May tarik 3 nia kona i genthei nau, i hahsat nau. Chomkhat beh ding a ding hitam i ti uva ahile. Tuni hin lunggimna le khoisatna athah pen i hin phakit uvin. Achesa pastor ho, i sonpi umtah le i nam sung uva, i kineppi pen hovin, eina dalha tauvin. I lainat, i khoisat ho hi ham kiti a. Ahivanga amaho jal a chu, tunia hi Kuki nam mipite, mite het le mite ngailut le mite ngaisang i chan diu ham ti lai uva. Tunia hi i boipiu hi i seidoh nom lou vang uva i lung uva i hetsoh kei kit u. I ngaito a ahile i nam dinmun u hi van le lei kikah a kikhai banga hahsa tah a i um u ahin. Mabana jong hi kichol nom lheh jongleu hen, i kichol thei louna diu nikho hi alhung kit tan da um lheh jengin, i het lang hijongle miten ajat le anam a ding le agam le ago a dinga pan alah dan ho i musoh kei un, Milong ho ahin, Meitei ho ahin. Tuni chan geiya officer ho, eiho gamsunga um ho hihen lang, outside a kona hung ho koma kiseipi pen tah chu Christian kahina uva, adihtah chu Christian te keiho te hi kahiuvin. Tunia nangho touma ding le nangho vetsehna, Kuki numei te ipi kabol lou hitam iti teng le amaho in jong sei ding ahet lou jeh un Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Tunia nang nakivah nakisut lhah mana mite in galjona pe ding ahipon. Nang nachonna Pathen lungdei ahi ding pa joh chu Pathen mitmu a lolhinna hung hi ding ahi na. Hiche jeh a hi nute in phat jouse a i taonau tuni hin adai mama jeng tan kavetna ahile koi kho jong kati poi. I sopi khat huche langa a in kihal a, alung kijam den dun jongle, mun khat lai i vetna ahile, adei bang tah a ama lungdei a business bol jong bei talou. Pasal ho jong chutima ama dei banga sport bol ding, jat chom chom a, hitia chu hinkho mang i dimset u. O Pakai, i thohgim teu le ka nam u hi ipi ti hitam. O Pakai, ipi nam kahiu hitam, tin i kapsah jiuvin. Second nga jong lhing jou louvin i haimil gam jiuvin tuni hin lainat um lheh jengin. Eiho hi Meitei te khu, khosung khat nga nga kivahna hiuve, itiu hi tunin eiho dinmun alhung tai. Hiche kah a hi lunggel ngap lhahna jeh jong umlouva hinkho kimang ahitai. I gel a ahile, i kihoupi lang lang jong mai. Sodoh ngam talou. I lamkai ho jong amai mun gam a amai lhaina um talou. Hitia chu ima kouva hi, i nam sung dinmun u hi, ipi ti sei ding ham, alen jong aneo jong kipana mai soh soh tapon. Tunin i gamsung uva i kiledoh kitna diu chu Pathen tilou, eiho a dingin aumpoi ti kichen tah a i het u ahi. I kitoh lou jeh uva Milong hon jong, Meitei hon jong atum atah a lamsa thangin eisuhset jing kei diu. Atum atah a jat chom chom a i lunggel u, social media dunga i deidan dan u i sei diu. I deidan dan uva i pen diu. Chuteng tahle chun eiho te hi ipi kiti ham. Koi ham ahatna, koi ham apha a, iti a lamkai hung bol ahilouva ahile, hung doh tauvin iti teng le koimacha kimu lou ahivanga akhut a, nam a dinga kitomona thei tamtah jeh jong i bei tapoi. Hiti jeh chun eiho le eiho i kilhem, i kilhem un. Lamsa thangin thil lang khat ahin sei le, amanu hi va kijui le phaset ding ti jong i sei nang nalai u. Aphai sunga kache lut masapen chu Lamsa Thang hilou ham. Mipi jouse i kah uva i pen u hilou ham. Tuni chan geiya ama jeh a miho in, naho le naho kithat. Amaho akithao jongle Ichan geiya mite noise ichan hi ipi ti ham. Kei vangin katahsan dan ahi ahile, idilsu u seh ahilouva, mipi ho hin, lamkai hon ahithei a ahile, mun khat hin gong u hen lang, audit pon kisil u hitin. Israel lengnu a mite, Pakai lenggam a dinga ahuhdoh nom a leng khat ahina a, amite huhdohna dinga ni thum le jan thum angol a, hinkho ana man banga hi iman tah uva inam u hi boi ding ahi kati ngam ahi ve. Ipi dinga Pathen ahing ding ihou uva, inei dan dan uva isol uva, inei dan dan uva hinkho iman jing nalai uva, kasei jong la kanu pi ahi ve. Tunia kaseipeh nom pen chu kanam sunga lamkaite jouse toh Pathen mai ivet u ngai e. Kei seh in Pathen kahetdoh lah phachom lou ahi, themkhat vang phachom nante. Ahin lamkai kahi ti jousen jong ju le sa kona ikikangse uva, mite mu thei seh hilou dingin, Pathen mitmu a Mosi banga Pakai in amite gal a kona huhdohna dinga lamkai hi Pathen he apoimo ti hi. Nangin mihem hijat chunga vai nahom a ahile, namite napuihoi theina dinga Pathen apoimo ti hi. Tuni nikho lamkaite jouse jong avel in kagen nom kit in ahi e. Ichennau, igennau kah jong hi, hoilai kah a chu ipi iti diu ham, melmaten anoise tah a eihou nau, alunggel ho hi, eiho sanga pil le aching ngensen ahi. Ahivangin, mi tunia mipi hung kikhom jousen, nalamkai ho hi imacha hi hih jongle vang, Inpi ahin, CoTU lamkai ho ahin, CSO lamkai jat chom chom ho Pathen in avanchihna ahin bol a, amaho jong nungjui thei tah a Pathen in ahin masom thei dingin, ibonchauvin tuni hin athah tah in taona ina neipeh cheh diuvin jong mipite temna le hetsahna taona kahin nei ve, kakipah e. Tunia hi ibol diu hi agenda ni ahin. Akhatna hi Kuki-Zo chate Senapati a tuchan geiya kilhadoh lou ho, kilhadohna dinga tunia hi protest rally bol u ahin, chuchu khatna ahin. Nina hi i pastor ho, i hou lamkai ho kithana chunga KIM in, Kuki Inpi Manipur mina Charter of Demand, Government of India koma ana kipe hi aganna thei pena implementation ahina dinga, hiche teni point ni a hi tunia hi protest rally ibol ding ahin, hichun lamkaina neitah a ana pang jing jeng dingin kitem uvin. Tuhin phat jouse Pathen henga khandohna taona imanpi ding uvin, Motbung Assistant Pastor pa kahin kouvin ahi. First Peter bung 3 chang 15. Sangin nalunggil uva Pakai Pathen chu sutheng jouvin, khattouna sunga um kigepna thudol chu adonga aum ahile, amaho chu lungnem le ding dehcha donbut dingin phasademin um jingun. Pathen in Pathen lang tuni kimanchahna ding ho Pathen in na. Phat chungnung pen, theng chungnung pen, ahi tia kikhel kit neilou. Hingjing vana um ka Pau Pathen, Pakai, nalungsetna nangman neichan uvin, kachennau gamsung boina le hahsatna, thina le manna um jongle, Pakai, tuni nikho a hiche lai muna nanam mite in Pakai, kalunggel ho, kangaito ho, chuteng le government a hitabanga kiphinna kanei ho hi Pakai, tuni nikho a hitabanga hi kalung lhailou nau vetsahna a, tuni nikho a hiche lai sit-in protest tia hiche lai muna kahin nei nau, Pakai, nalungsetna nangman neichan uva, namite ho mi hijat hin Pakai, hitabanga chu nangma min pana hitabanga tohlom kahin neina ho, kahung kipat ding ahitah jeh in, nangma Lhagao Theng in neiumpi uvin lang, amichang cheh na Lhagao in neichin uva, hitobang a kalunggel kangaito ho sanga hoijo le phajo a Pakai, nangman neidonbut uva. Ka demand ho jong Pakai, keiho gel sanga hoijo le phajo a nangman neipe diuvin nakoma kahung tao ahi. Nilhum keiya kahung kimanchah na diu na Lhagao Theng in neilamkai tauvin tin eihuhhing pum ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amu khalou itam ding u ahin. Tumasanga ikoi uva Senapati sunga naote ni Pathen in ahin hoidam lhon a, nachang sala hung jamdoh lhon ahin, amani hi mipi lah a ilah dinsah nom uve. Naote ni nang hung lhon uve. Important le amani jong hi, houlimna ihin pe ding u ahin na. Iti lam doh la hung jamdoh lhon a, hoilai a kona chu Pathen in ahin huhdoh lhon ham ti chu amanin thusim chomcha in sei lhon intin, amin lhon, address lhon, amanin self introduce ahin kibol lhon in ahi. Tuhin, tunia program tabang khat vei cheu hitin, tuni hi inam u, nam issue ahi jeh a hi, Kuki Inpi Manipur umbrella noiya itoh ikham u jouse hi ibol u ahi. Organize chu kotun kabol u ahin, ahin ima jouse hi Kuki Inpi Manipur noiya kibol ahi jeh in. Lemna thu hi Kuki Inpi Sadar Hills President pan eiseipeh ding u ahin, tuhin Kuki Inpi President Sadar Hills Pu Thangminlen Kipgen lemna thu sei dingin kahin kouve. Tukah lah a kilhai le dan, mi lungthim chunga, kei mi lungthim chunga, ka ga ngel ko. Ni 2023 May lai ka gel doh. Hile, ni ka thu sei ding jong le, themkhat ka lunggel ka ga gel doh. Dan kha in jong, dan ang hin, Senapati district a chapang ho, Senapati chapang ho, mi 97 na, na min ko tin. Ni kha mama, tang le tang ma, lai, mo tung a jong, ai mai mi sa tam tai pu to la ke. Hi, i vang sung ti dam, a vel a, same picture, ti ka na ka mu. Dia, ka lunggel neo khat ka sung. A ti sa kum thum chunga chu. Tulai chu, kan ban na do hin to ya ni, ma pha, te, to ku ti mun ta ni. Tulai chu na sung ki lo ba, tulai na sung mo ba ti hi. Te ko ni ka de ni. A ti lo ba le, a sing do ti lo te mo mo hi wa lo ba chu. Phai in da ha ka ba, ko kan ta da ha. Hijeh chun kasei nom pen tah tah ni pon. Press release bolna le sei jing uvin. Eiho hi melmate hihen lang, sepai ho hihen lang, police hihen lang, intelligence ngai kale hi la, kachang nau jouse, ama le ama kithop te hi. Galsatna hi, tun cha lo ahet lou ngai. Eiho hi kiphun ta ding ahi. Hijeh a hi, itoh go na te khat jong tong lou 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 ahi. Thu jong idu uvin, lamkai ho kimanchahna jouse ihet nom uvin. Adih bou poi. Hijongle gal ding nung hi phat tin le, development thu hi, gal thu hi jeh a chu. Lamkai hon ihet tin a lom poi si thu, ila poi lou thu sa hi kasei. Tulai kiti hi themkhat tuni kan sa pun sala pun na ko ne. Adang hi pon. Mission meeting a hi KSO lamkai un lang, Lungte langa lamkai un lang, kipang kom ahi. Hichea mission hung kila jing ho. Abai khat cha um lou. Kigel a, kikihou a, kikinel a, Tailou upai umpoi, iphat ding le, hi kisei a, hi kisei poi hi in. Tua lamkai dinmun hahsatna hi ipi ham ti a le. Koiman position hi, adih tah kigel khat jong mipi a ma kiphongdoh ngam talou. Mipi le chung ti um de o. Lamkai hoi te in ti o. Kichai. Lamkai mipi kichat chu selou. Kichat thei hi ngai. Ahivanga chu lamkai position jouse a hi mipi support na hi mu malala, oppose na hi a la chu lamkai a mu talou diu. Koima thuphong ma man pang pang mu talou diu ti. Hijeh chun mi kiman e, mi kiman poi, hadoh ding, hedoh ding, iti lampang hijongle. Ka changa kagel umlou ahin, hin thal choi khat a changa gel umlou ahin, isei khel to, kigel khel to um nante. Chuvanga collective decision ahi ti hi, mipi ten het ti hi, kan them nom uvin. Kan sei sao le tan. Ipi hi kilem diu ham, kahepon, lemna thusei kiti phat ikipe. Gal pha ilem gu ham, ham, kagel thei pon. Hijongle, tuni a, apatna dan la kit u hitin. Tuni tabanga thanom tah kiti le, dinmun thanom pi hilou a. Lamkai toh gon khat thanom tah a, mipi ten nung khat ni jong chu in pa thu kasei in. Eiho hi i memory u hi atam behseh in, i chim bai behseh uvin. Phat chomkhat jou le, khat ni hung che be le, khat ni hung che be le, hitabang mobilization chu kitoh mai thei. Hiche vang mipi panna diu ahin, hijeh chun, lamkai toh gon a jouse a thanom tah in, mipi Pasal ti u ti chu kan ti lom nau hin. Apehna thuphon kinei ho. Kisah lou nau thu tamtah um jongle. Personal a lamkai ho te kidahna thei. Asei mo vang le bang tete po tin. Kei hin chet thei na phan tin. Mipi le gal sung dia hin. Phatechan mipi lamkai khat chet na hin. Lungkham te ti chu. Ni na thusei toh kama. Kemna kai ni lum nau hin. Tomcha tum ho lum na sunga kasei khel ma le. Tuchan geiya lamkai sungin pan kilah dan, teng le mipi ho limna. Ahi jin. Tua hi ipi jeh a, hiche protest rally hi ibol ding u ham. Chuteng le, namin, una ho va ipi ham idoi le itup u. Hiche jouse sei dingin, President, Kuki Inpi Manipur, Pu CH Ajang Khongsai, ikou u ahi. Papa, ipi ka isun diu ham. Ahilouva ahile, ingailut tah u, isopiu, gal hinga kikai manga, sun ajan imu talouva aum go u hilouvin, anu apa, asopi, anam mite ho jong, asun ajan a hi, ipi dinmun a ding diu ham ti, lungthom hao tah a i um lai uva. Tuni nikho a hi, amaho hi, damlou in a hung kilha tina diuva. Kuki Inpi Manipur in, jan nilhah 12 a chu, shutdown ibol chu, kichai hita. Amaho hung doh lou jeh a hi. Ahithei chan in, civil society organization, Naga lam hihen lang, government side hihen lang, government both center and state. Hiti chun active part ala a. Imite ho hi, damsel a hung doh thei diu, protest bol ngai ding ahi tia, phat kichai ta jongle, jan 12 a pat a, extend kibol kit na. 48 hours. Jing nilhah jan 12 chan hi khu extend kibol ahi. Hichu kilhon a chu, keiho hi movement nei jing jong ihiuvin, hahsat genthei ithoh nau pa chu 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 koi leu hen. I movement chu jong, isamkai a tuni a hi, sit-in protest, public phai a pat a sa pa na ta hi. Nute ho hi, Babu nang ho hi, inu ipa, boncha pa hi, itu ho hi ngai hi ya. Dani na chu. Chomkhat kihouna kinei jouva, Hotu chairman pa in a kihouna kinei jouva chu. Nikho le phat ho hi suhsao ahi dan le. Alou thei louva i tu, i demand u toh kisamkai a, mi khut a tang, gal hi gal kiman, dama hung doh theina diuva hi, protest rally hi hung kigong ahi, ti chu lamkai houlim masa ho chun asei tan. Ka sopite ho, thilsoh tarik 13 nikho umchan chu i vet na hile, lungnat aum mama jengin, jan hin jong Pakai lhacha thum ho, isa TBA campus a vuina kinei nei uvin, houlim tamtah jong i ngai diu. Gamtin seiphat ahi tapon tu hi. Ipi i bol thei um am, nangin ipi na bol thei um am, aman ipi abol thei um am, ken ipi ka bol thei am ti hi. Kei mun a kei, nang mun a nang, ama mun a ama. Hitia hi pon tho tah a, Pathen henga taona mang puma hi kal i sot diu, gelkhohna jeh a chu hung kibol ahi. Ajo teng le press, print and media ho koma thilsoh umchan ho le akiman ho jong iti kiman a ham, iti jeh a kiman a ham, mi atha uva, atha jou uva, eiman kilui ding ham, ti ho le ambush a sohcha Reverend pu khat jong aumin, jan hin thilsoh umchan ho jouse chu asei tan, i hesoh kei u. Chubana chu adang mi ni jong kiman a, nachan sala hung sohcha, i gam u hung lhung thusim jong chu i ja uve. Lamkai ho, nute ho a kona ka ja dan a ba le, amani jong chu hung ding teng le, i lah uva houlimna nei diu hi. Ho, apha e, ahung lhun lhon a le, amani a kona jong, ipi kiman a, iti le hung sohcha ti ham ti ho jong chu i ja diu. Ilang ho chu thusim khat in um ta ding le, ka seinom pen chu ka inkote ho, totna ahipoi. Nam khat le nam khat kinah kiti hi thil neo ahipoi. I kinah dan u hi dih nam, eiho hetdoh tah le adih tah chu, litre 7 khonga jukham teni a hung kipan in i jao. Kei gel in vang, i kiboinau hi sot dah ahitai kati nom. I pu i pate ho, i kho hetlou masanga jong, genthei tah a hinkho aman thusim i he. Tuni chan geiya hi, i chung uva hi, hahin ding le thunei ding hi mi akichu tho ding. Behseh hon tongto chunga chen ahin e ati bangin, eiho chunga hahin ding le thunei ding ahi. Ani, ani hin apung cheh, apung cheh jengin ti hi dih ahinam. I nam genthei laitah uva hi, madonton thu seiphat hinam. Hiche hi WhatsApp a lhadoh leng, ka nam mite a dingin kipaltuna hinte ti jong hi ihet thei lou hel lai u ham. Lupna sung chunga kikijam a, i nop nop kime a, i nop nop kisei kiti ho hi, ngatau te tia, temna hung kinei, Kuki Inpi go hilouvin, organization a um jouse tabang ahi. Hatah in isei uvin, ahivang i nga dih u. Ka inkote ho, hiche hi damna jong ahipon, galjona jong ahipon, mina jong ahipon. Ahithei jongle ti tapou te, tua pat a hi, nam dinmun toh kisamkai tu hi kei sei dinga lom ahilou din, thi pen um inge ti hi, i ngah thei tokah a va gal hi jo lou. Asei dinga lom umin pastor sei ding khat, mi lham in asei thei pon, haosapu sei ding khat, chajan a kisei ngai pon. I dinmun hi totna ahipoi. Ni ni bou hi, tuni bou a ni thum ti hite. Blockade i bol louva, shutdown i bol jing le, ipi ne diu ham. I lunghan man chun, i bol diu hi, phat tep louva, i mu tokah uva, chuti tokah a, indefinite i bol diu hi, phat tep louva, i bol diu hi, ti ho jong hi mo sei sei ti ahipoi. Gilkel puma, gal pun ji umlou. Eiho nop eiho da thu um tapon. Mun khat, mun khat a chun in kihal tou le kitha kiman, kilham ho chunga chun aum nai. Ahivangin jan hi khatvei ni a i pastor ho, phatecha a gari mai a jong clap kitah a, ipi church ahi jong kitah. Atou jong chu secretary ham ko ham ipi ham ti ho toh ho lamkai ti ahe u chu. Hena sa kibol pa hena vet chu. Avetsah chu. Pastor ho bou akidip lou le, nang le kei milam ho jong chu imacha ahi tapouve, tina ahi. Hia chu Kangpokpi a chu, inkote ho, phatah in ve uvin. Thilsoh umchan ho hi, ichung uva gal hung kibol mong mong ahitai, ti a ilah diu kana ti. Hichan geiya chu kigot ji, um ji, pao ji, kalson ji hetlou uva ahi. Koi hunga ihung kai diu, koi hunga ihung sei diu. Hichun tuna tou, inam u ngailu a, igam u ngailu a, akiman ho kilhadoh ding dei mi hijat hi ihung tou khom u hi. Lungthim gil tah in gel u hite. Pan nasatah in ilah diu. Lamkai hon, kihe hen lang kihe hih jongle, Pathen in eipeh nau, sina lungthim, inei kham u kham u chu kisugom a, ichanga lung kigel thei lou ahi. Gelmo ahipon, bulhing kisa lou ahi. Sapten, "Ten head is always better than one." Mi 10 lunggel chule mi khat gel kibang ngai ngai lou. Achu lamkai hon lungthim gel khom kit in tin, tunia hi ikhet uva ahile, jing le ipi bol kit diu ham? Thaini le ipi um kit ding ham? Damsel a isopite ho hung kilhadoh le eihon ipi bol diu ham? Ipi sei diu ham? Ti ho hi series a abanban a hi kijom a, kikalmel mul lou a, ihung chal ho ngai ding ahi jeh in, lamkai ho hi kitaute tia thuphon ahin nei teng ule, tunia banga lunglut tah a pan ilah sei ding kati nom u ahi. Mipi kikhopna hin gamtin igel jouse kisei thei pon. Ajong phachom lou ding ahi. Akhoh pen tah chu unity. Kipumkhat a, kengkhat a dinga, lunggel kibanga, o khat a thu isei thei tah uva, koiman ithu la lou ding ahi. R N Ravi, interlocutor Delhi a kaga kimupiu chun, nahung u hi nasei diu jong kahe nai. Nasei diu jong hi adih ahi. But don't come with two heads, ati. Luchang ni nanei uvin, khat in achom khat asei, khat in jong achom khat asei. Hitobang chun lolhin anei lou ding. Nungse kit uvin lang, khat in hung kalsong uvin ati. Pathen lungset in suspension of operation a um ho, tila tamtah hi ho chun ni seh seh hung hi. Ijat kona khat hi kit diuva tua hi process sautah ahin khel u ahitai. Pathen phatsah le amaho jong khat ahung ding un tin, mipi jong khat idin uva, isei u akibah a, ahile separate administration in the form of UT with legislature. Article 239A noiya neipe ding ti hi imu mo na ding umlou ahi. Ajeh chu aumlou thil ithum u ahipon, chuteng le India Constitution aphal lou thil ithum u ahi. India danpi in hiche hi peh thei ahi, atia danpi a khu kijih lut khat, hiche dungjui hin neipe uve, iti pau hi, kon khat in tahsan louna nasatah nei loi jong kium in, mihem akihil kibang lou ding mong ahi. Ahivangin ithum u hi, eimo hin thil ithum u ahipon, mu thei thil India danpi in aphal chu isei u ahi. Nikho hi sot isah diu ahi, hijongle state dang dang hon state amu le Union Territory amu dan ho hi iga vet teng le, lha khat sunga, kum khat sunga amu u. Mizo te a hi, Mizoram Accord hi 1985 a kibol ahi, amaho hi movement a chom loi pen a kahet kit lou va. Chutobang chun igal neu toh movement inei u hi, imu theina diuva, kei jong hi darkar kahi, kei jong hi kapan lou kho ahi, kei jong ngaicha kahi, kei numei kahi vangin, kei chapang kahi vangin, nungah gollhang tese kahi vangin, ta kipadam sel uvin, kapan lou kho ahi ti, nasatah a pan la diuvin kati nom u. Tuhin, nilhum keiya pan kanom un, ahivangin sah langa khu, alou thei lou. Tua hi Kuki Women Union Chairman nu, President nu nasei bang chun, ngakhul sunga kihen tabang hita. Akiche thei tapon, ahung lut thei tapon. Even Deputy Chief Minister nu jeng jong chu, by road a hung thei lou phat na, Nagaland Chief Minister in helicopter arrange abolpeh uva, Thomas Ground a hung leng. Tua jong hi Dimapur a mi ijat stranded hita. Mun dang dang a ijat i um tauva. Burma che ding alou thei lou darkar ho hi helicopter service through le, chuteng le Imphal jail a um, Senapati jail a um, eiho koma jail um lou jeh a mite ho songkul tang hijongleu, igam uva um theina ding temporary jail thu hi hen lang. Adang dang hijongle, adeh a MLA thum inei uvin, Saikul, Kangpokpi, toukhom khalou. Hicheng thu chun, i meeting ding ti lunggel kasei khom uvin, Kuki Inpi lamkai, kabonchau chu hipon tin, mi ni le thum beh kakaltou loi ngai ding ahi. Iti dan a Kuki Inpi Manipur in program gong a hoilang gei gam kit hitauvem ti chu ihet chet lou uva le lunghan thei tah jong ti ding ahi. Hichun nakom uva ngaidam kahin thum un. Nabonchauvin lunglut tah in inkote ho, inaote ho, inute, ipate ho, henkol kai, gal hinga kikai ho, ahung doh theina diuvin Pathen henga jong lunglut tah in pan lau tauve. Nana pan soh kei diu, nilhah lang teng le ipi thu mang kihet lou louva poimo jeng se chu, hetsah thei uma le hetsah kit ding. Hichan kah chu gasei jeng ting. Ka um lihum lou diu jeh hin nangho koma ngaidam kathum in, kihem hina seikhel uma le kingaidam utin. Hichan chun kaphat chai tan, kakipah e. Imakho uva ikimanchah diu dan ho jouse kisih tah in, Pu President in eiseipeh tauvin. Tua hi naote ni phat chomcha ipeh diu ahi. Hiche masanga hin, mitin, tu dinmun a social media hen lang news channel ho a hijongle, ilungnoh phah tah a i umnau khat kahin suhtheng nom in, tu chunga ilung tah houlhacha mi thum ambush kibol a, chuteng le houlhacha mi ni machanna thu hi social media ho a, Michael Lamjathang in, hiche hi, eiho khutnung, eiho mama khutnung ahi tia thu ahin seipa hi, Thadou Inpi General Headquarter ahin, Thadou Inpi Sadar Hills ahin, hiche hi keihon kahetpeh pouvin, chuteng le Thadou tribe in kingansea hiche thu hin sei in tia kiseisah jong ahipon, ama lamnai a, ama lunggel khat, inam u kitoh louna dinga muchi atu got ahipouvin, hiche Thadou body in akihetpeh poi, ti hi mipite angsunga kahin phondoh ahi. Kei jong Thadou Inpi Sadar Hills President kahin, kahetpeh pon. General Headquarter President pan jong ahetpeh pon. Tohkhompi ho jousen jong ahetpeh pon ti hi mipi ho jousen ina het ding uva kahin phon ahi. Tua hi naote ni hin houlimna, amani incident atoh lhonna thusim chomcha asei lhon ding ahi. Khatpa hin Hindi a asei ding ahi. Ajeh chu mainstream media ho jong aumin, chuteng le social media ho a jong vannoi hetna gathedoh lou akhoh tah jeh a chu Hindi a asei ding ahin, hiche chu Thadou pao a Pu President Kuki Inpi Sadar Hills in eilepeh ding u ahi. Tuin amaho phat chu ipe uve. Ko ka nau hi, mami ko se ma. Jan hi ka nau ka ni, keini ka thilto hun. Ka thilto hun chomcha in sei in ka te ta ai tu ten, hari tu sa ka dong hun hin. Kei min hi Mangchalen Haokip, Permanent address hi G Phalbung a ka um tin. Kapa min hi jang, kapa hin ka lou, ka nu to ka um tin ta hi. Ka loipa hi le, kei min hi Lalgoulen Lukpo Tangmol ho kei. Kavin a, ka thilto hon chungchang thil khat kasei ding a chu, apatna hi, jingkah matah hi, pung 7 ho hi, winger hi katung jao lai ahi, lai nai. Keini hi gari neo bol dinga kache u ahin tin. Hichea, kache hon a chu thu le la imacha cha boi lou um lai kita hi, lungmong sel a kache hon ahin tin. Kahung kile hon na hi, ale, sun a hi, kalhun hon ta, amun kalhun na hi, thu le la, ka in kate hin eiseipeh hon. Ahile, apet pet in, ban kibol tai ti. Kalanga, Medziphema langa chu umna ding mun hong kakisuhtoh hon ta chu. Hichea chu, bon na kihong kit tai, hoilang kihong kit tai, hung kiti phat na chu. Line kan kilah toh, amaho sese se hung chu ngan si kit louva. Line kahin kilah toh hon a, KMC a kou min ahin, winger toh ho, ama koma chu line kahin kilah. Ama chu, chuni tah chu hung lhai lou ahi. Ama chun, kaloi te ho, mi li vang hung in, amaho chu, nung kilhonpi thei uva le, thei, mei thei nante ati. Hichea chu, keini jong chun, gilele sanga, gilele, nikho suhmang lele sanga kati hon a. Hiche chan chu kahin vet hon. Eiho lang thu boi lou na le kati hon a chu imalou, thana chu kahung hon. Keinin Medziphema kahung kipat hon a hi amaho chun jup jang pho ta. Chu kidel phanan te gari neo kihin a kata hi kinemna lentah hi kahin del hon kilhonpi dinga chu. Ilung chu ahung kihong a chu lungnom talou. Winger ho chun kilhon le lungnom jep nante tahi, kahung hon hin tin. Hichea chu, Jukja ahin kal ta amaho chun, keini hin, Kohima kahin kal na hi, amaho chu kahin call kit na hin, ina ngah uvin la ti thei lou, amaho chun ban ajan ding hi jeh a chu. Ina ngah uvin la ti thei lou, hoilai na pho tam hi o, tabou jeh kadoh thei ji hon. Hichea kadoh phat na, kadoh a hi, kei hin, Kohima traffic kan kal na hi. Amaho hin, Maram hi, Maram kapha tauve tiu. Keini hin, adoh umna mo chu kadoh un ji jin. Kahung hun le hin, go nei lap pa kin hun ta. Dap kathoh jou hun phat na hi, go hi kan kilha kin hun le hin, chika chu amaho chun, Kholangpe, amaho chun bandal hi jeh a chu, amaho chun Kholangpe hung gei doh ta. Chua hi keini hi, kahung hun le hin, Maram kan phah na hi, Maram ho kan phah na hi, khatvei ka call kit. Eiho hoilai na lhung tam tahi kadoh le hin. Hengbung kalhung tauve ati, ale thu le la boi um am lampi a chu kata kadoh le hin. Amaho chun, aum uva tu keiho chia vang chu aum pon, line hi kila a nei ti. Line ding chu la la ding pi apet pet na chu la um thei le amaho chunga chu kinem hi a. Ale, nangho nache uva, naboi louna leu, pi le khojin thah masang chun, Senapati chun kikhal doh phat ham tahi kahung lhai hon. Kahung lhai hon le hin, tua, Karong a khu hi mat pan nau chu. Karong a lamkoi a khu, mi li hi, civil a hi, amaho chun mi li hin, eihin kham u lampi a chu. Karong a kihei koi na ta koi a. Chua chu, kile hei ding la mala ta, kile hei man talou, kinai val ta. Akom kalha chu la mo thei jing jing chu la gari neo hi jeh a chu imacha kakiso chu deh deh lou ding kati. Kakham. Kham a hi kilep na thei chan a hi kilep hon. Lungthim a chu, lungthim chu nom pan lou ahitai, chua pan a eikham pan uva chu. Ahivang a chu kilep na thei chan a chu kilep hon a keini chun. Eihin kham uva chu, gari lekha ho athum u, gari kakah sa bon a kapeh hon. Ale kapeh hon le hin, original mong mong ati u, original chu PDF a, WhatsApp a PDF a koi jeh a chu, navetsah ange kati u, jong chu nom talou. Amaho thu man ngan chu, amaho, ei thu chu imacha chu talou. Icha kona chu, helmet kilah doh hon in, in ti hon, helmet kilah doh hon le, gari ho chu, koma Nepali hotel a khu, asot lut tho, amahon adol lut tho uva. Keini jong chu hiche lai hotel mun a chu eipui lut tau. Ahile, apatna hi, driving license hon, Aadhaar card hon vetsah ange ati tau. Chulai hi, kilep na thei chan a kilep hon a, Mao gate a chu kan kidalhah hon ahitai, kakilep hon. Kakilep hon le hin, Mao police pa ka call le, ka phone hon on la ka call a, contact ho, lim ho, ipi ho vet hon le hin. Kilep doh ji chom talou. Kuki ni yo na min ti hon ta direct nga he. Kile chim lou phat na chu, henge kati hon, kati hon in, ale, thilha la poi in he min lou ham, mi noise ni hon ham ta he in hon pan ta. Cha chu, khut jong alha pan be lou lai u hin. Cha chu, thu le la chu kan kilah to hon nai, apoi lam jong chu, keiho la kihong tai ti jeh a kahung u hi tai. Apatna chu kineosah na thei chan, kihuhdoh na thei ding chu ahipoi le, kitao, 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 tao jeng hon hin te. Cha hi, lai hotel a kona chu sum thu ahin sei pan u. Sum hi apatna hi 5000 ahin tiu. 5000 neipi uva le kasol ding ahi ve tiu. Cha hi, ka gari tol man hin chu keini jong chu 5000 mama hi jeh chu. Ka gari tol man hin chu le, kilah tauvin le, nei lhadoh teitei uvin tai katao kit hon. Ka gari tol man kati, cha kasei hon chu chance lahna hin nei kit uva, 50,000 hin ti kit hon. Hichan geiya chu ahin kalsah kit phat uva chu, neilou, neilou genthei mama kei hin, chaga mama kei ta, kahung tao kit, katao kit le hin, ala 10,000 chu man ti kit ve. Hiche hi 30,000 ati masang uva hi, lai hotel a kona chu eipui to uva, community hall hi da, ipi ha, ti ha khat. Building khat na veranda hi itousah kha. Veranda a chu sum eithumsah ji ji, sum eithumsah sah jeng u. Sum thumna kah chu kei hin, ka inkote, ka inkote kakol masanga hi, ka upa, ka u le ding kahin kol le. Ama chun, ama Milong la, CSO le ka lamkai ho ka number apeh a. Ama chun Assam Rifle ho number khat eipeh. Assam Rifle pa ni hin kol a hi, kol a hi ho hi, mi ijat ni hon ham ta, mi ijat ni hon ta, in doh ji. Ale donbut ding jing, lisa kidonbut le chang hong chun, akihet chat kit diu jeh a chu. Eimi pao a hi ka pao a, ka inkote toh kihou dan a hi ka um a, message a hi ka text tho a. Ni ni ka hi mane, ka umna hon kan share le ka ta ka live location chu ka share hon hin tin. Cha chu ka live location ka share cha cha chu message chu ke la delete phone ni a ko keini a dinga bou mang dinga ka koi hin tin. Amaho chun mu talou chu. Chula chu, u mi li la chu upa ni, u thang ni hin tin, upa teni chu aching thei le teni chun, ama tin chun, upa ni am jama hi ho ji hon, in mudoh hon a cha location ka on chu in mu hon a cha na chu. In boh pan ta, in beh pan hon ta. In beh hon a cha e, eikai, laiya chu Kuki ho kon kisa doh uva, ijep got dih dih ta. Cha chu, kei ipi hile, sum chu thum thum phot phot gun nge, sum chu nei thot po po uva le, lungset tah in nei hung thah hon tei tei, nangho mama nei hung thah uvin le, lamkah ka boi kit lou ding tai ka kisei lou. Amaho chun eikinoppi uvin cha chun. Cha chu ka inkote koma chu, sum chu kahin thum dinga, keini hin account a hi, account a, amaho account a hi kit lou. Sum eithotsah nau chu, amaho mun thum langa um khat koma hi athotsah kit, amaho account manga chu eikapsah kit lou. Cha chu sum akikap doh jou a chu, ale, kihouna dungjui, akinop dungjui tobang chu ni, eihung lha tauvin tia hi lungning toh a, lung ol doh ma hi ka um hon le hin. Cha chu ka phone hon, eilahpeh kit hon a, airplane mode a eikoipeh hon. Cha chu phone ahin lah hon a pat a, phone ahin lahpeh uva pat a chu ilungthim thei talou. Ilungthim chu kichol thei talou. Cha chu eikaito be kit u. Sahlanga khun eimi ho, najat changkongpi ho, Kuki ho, hostage a kikoi tampi um nai lai ko, ahung kithah ding ahi ti ka masanga. Kei masanga hi khat, ama, ka nunga hi khat. Ka loipa jong hiti ma chu aum khom u, mi ni a hi um khom u. Eikaito u. Eikaito uva hi, ka masanga thum ho chun hitia chu hostage a kikoi hon ding ahi, olmo hon ahi tiu. Ahile kinopna chu iti tam tai ka kihou hou leu hin. Ka nunga pa hin, kei nunga ding pa hin. Tuni na nikho hon ahi a le, meichang ijat ni kap hon jongle, thi hon hina nate tahi ihin hou. Hitia ihin hou phat na hi, eijong chu kinopna jong chu la, aso ding mong hitalou. Kinopna jong chu aso talou ding jeh a chu. Aso ding khat chu ahi hi, hitante kati a lunghan toh tijat puma hi ama chu ka din jang pat na ka kibat topi ta, ama hin. Ipi na dinpi ham, chilou tang ta hi in sem kit e. In sem phat na hi kei jong hin. Tijat toh lunghan suna chu ama chu ka khet le hin ama hi lhu pai, lhu dan ta. Cha chu ka nung kama ve talou, lampi jong ve talou. Ka hung jam tho ta, kho jing tai cha hi. Kho jing pan pan ta cha, ka hung jam a chu. Ka loipa hi iti tam kihe talou. Cha kei kahung jam a chu hon sung khat a kaga o den, keiho sung lampi jong kihet talou. Hon sung khat a kaga o den phat na chu, tol ho chu kamai lele kit na. Hindi pao a hi ana hi kakihou chu. Hita asei pao chu Hindi pao a hi asei, ama hi ahet lou. Hindi pao ahet lou jeh chu. Kakihou hi eithei tapoi, ijam lou le sochat tuh kai tapoi ta hi. Ama chun eipao chu, isochat lou, isochat na ding jam teitei ngai tai ta hi kan sei ta. Kahung kan khet na kahung jam a chu. Hon sunga kajam lut na chu, bol ding kihe talou, lampi la kimu kahol mo ta. Cha chu tol kamai lele a kakisen na amaho chu. Thuphalou kasei, Hindi pao, thuphalou boi kasei a kakisen tuh pia. Amaho chu kachou tho ta chu. Kachou tho le hin mi ni hin eidal, eidal teni chun kei chu don talou a. Hotel lang chu, Nepali te hotel lang chu kadal lou. Cha chu meithal jong chu kilah go lou hi ding katahsan in. Hiche adal kah uva chu kaloipa chu iti tam ken la kahet pon. Hiche kah chu kei idal na lou lou, tho lou lou, idal tho, idal lou lou tho na hile, kata hi chance kakivat kit na. Community hall anunga chu toilet na chu, toilet cement a, apot simo kahin te. Hiche toilet na chu, toilet ako a chu, ako kibang hin tin cha chu kakichop lut. Sochat na ding hi pou le kata hi la chu kakichop lut na. Ahile, la chu, dap jong chu kithuh jou talou. Ahivanga chu, Assam Rifle ho koma location, live location kishare jeh a chu. Eihung pui dia na uvin te ta hi, amaho chu kineppi na hi, lai chu kachu to op jing. Ka op le hin, kakoma hung lhai din kit phat uva hi, kahai din chu, achu uva phat, kilhaina, kilalna, kihai din chu chu uva phat na chu. Jaovin te katia hi, tui la, kabun kit na, kakiti lut kit, kakisochat popo le hin katia kei chun. Sochat na ding teitei a chu kahung kisah a na. Cha chu, inkote, in langa ho, in koi koi, taona in manpi jeh uva, cha kona chu. Kahung, kei jong taona kahin man kit na, kahung kithah phat kit, la hi kium um le kium khovah lou ding ahi, dap a kithi jo, dap jo a kithi ding ahi, tia kahung kihil kit na. Kahung kipat doh kona hi taona kahin man kit na, kahung kit. Kahung le hin, eipui tou lou lampi a chu, langa hi kikum suh le highway hitante tai, kahung kaldoh, kahung kum got le hin, akhosung u na hi kit, khosung veng sunga kaga lut kha. Chuche chu, amaho chu, kilungto tah chun ahol u tan tin, nupi ti, nungah ti, ana kikhom uva, kei chu, in ahol u ta. Kei imu mu uva hi, direct na chu la peng, la peng lou. In jui uvin tin abu ko ahi in jui u. Chuphat na hi kei hi, khomi ho dan a chu ol tah ahi, kichat u san vang, kichat u san a chu chat doh talou a chu. Lungning thim a hi kahung kisah a, ol tah a jam ang jam lou a kahung suh. Lamlen lang highway lang hi kahung doh le, highway lang a kahung doh le, milong ho koima hi ana um talou vang phat in. Milong ho ana um talou, ei vang a chu alamsah a Nepali ho, hotel bol te chun eina mu kit u, inkote, amaho achate toh ana kichen chu Nepali nu chu. Chuchun eina mu kit uva, kei hi, kagilkel, katha lhah jong phat na chu, highway a chu, eiho lang hung kijon le, iti iti jong le, kibom diu, eitin diu, eitai ti chu kakihet na. Langa jo kale jao. La, Kawang Leikhal kha, power station a khu. Caring center kiti khat a khu. Hiche lai caring center khu kaga hol in, hiche building chu kaga hol le, kimu kit talou. Ila kalut chu, kolte chun eina mudoh kit u, report ana pe kit u khat ho koma chu. Ila kalut phat na chu, in khat na hi kaga lut got le, nupi khat le achanu hi um. Amani chu dalbulu a, amani chu dalbulu a tao kit kati le. Hung teng kha kit leu in na chu het le, hung kibom che kit deu kati kit na. A latrine kot chu themkhat kihong in tin latrine kot mama chu kalut kit na. Latrine sunga chu kot themkhat kakihon na. Bucket a tui um in tin chu bucket a chu ol tah a kot chu kakitin a. Kot chu kakipah tai tin puma hi kaluthuh u. Tin puma kaluthuh. Kamit kasin vang a chu, kaluthuh, kaluthuh e kati vang a chu, kamit kasin popo le. Hung kikhoh, ahung lhai ding u kaja ji. Amaho chun, eikhang uva chu mi li bou hi vang uva chu, kajan cheh jong phat na chu amaho chu mi jong chu hung tam cheh cheh u ta, hung kikhom cheh cheh u ta. Ka in kom vel a chu, ka in, eiho, Eini jong chu kinai a kinai thei a, a insung cha chu pasal ni ni a chu kidalha tou, eichan jeng u. Kalutna jong chu car a hi akham uva car a chu eichan jeng u. Chuphat na chu, cha toilet kalut lutna chu, kakisel a chu meithal khat vei hi ahin kap in tin, kei chun kaloipa hi, hiti tam ta hi, ama dinga chu taona kaman kit, kei boina, kei kisel chu, kei chu la kisel doh thei tan, kaloipa dinga hi katia taona kaman kit, kaloipa hi. Ahile, phat in, kaloipa jong chu ana jamdoh nan, kei chun, kahung jamdoh na thu jong chu, in kahung lhun a bou tan hi. Chu kahung kisel na chu, kakisel jan a chu amahon eihung hol phat vel chun, uicha ho chu khat in ahap phat le, akhulhang pumpi uva chu ahap ding kiti tho jing jiu le mo chu. Ahivanga chu kei chu, jingkah, jan kho a kihel a chu tin pum a hita chu kalutlut a, kalutlut vanga chu kahung phah doh doh le mi thei jeng kaja phat phat. Taona kaman kit jeh a Pathen, kakoma hin, nangman na Lhagao Theng in neiumpi in lang. Kagam mi ho kon in neihin huhdoh in lang amaho hi, kaumna mun a hin, kaumna mun hi hung lutsah da teitei in tia katao jiji, kakhah sit le chun taona chu kaman man jing. Ahile, vangphat pen Pathen in kataona eisanpeh in ahin. Ipi jeh ham tile, kanung chu khat na, toilet na chu hung hung jeng u. Mi chu, tha chu hung hung jeng u, tha tha jeng u, eingah ho chu. Chule ka in nunga veranda jong chu pung 12 lang jang khan kin lang dia hi. Keiho ho va kei thu chu kei sei sei nalai u, ichan chan nalai u hi. Cha hi, jingkah langa hi, ipi kan gel kit tam tile. Ithan la jou talou, ibu neh lou toh, imut lou toh, ilungvai ta, iti kiang cha lou sang le lungvai ta, khu kimu chen thei talou. Hicha chu, kalunggel a chu, kei chun, kaloipa vang chu cha dih dih talou, kei jong hi ngaidam kithum kit tante, kimatsah kit tante, ngaidam kithum kit tante, ngaidam u lam ho thu asoh soh soh tante tia kahung kigel kit in. Cha chu second thought kan nei, kahung kigel kit na chun, kalunggel a chun, hung kijam mei mei hilou man, ei hing hoi talou diu va, mi khat jen jen hin kivo lhu a hung kijam chu, koi nang ei sohcha sah tapon te tia hi kahung kigel kit na, ahile, athah peh a hi kahung kipat pon a, taona hi kahin man kit. Taona hi kahin man kit in Pathen koma tha kahin kithum in. Pung 3, jingkah lang pung 3 ho vel a chu kahung doh, toilet na kona chu kahung doh in ahin. Pathen in kataona eisanpeh jing in, kahung doh a chun, uicha khat kei joh hin kamu lou, uicha joh chun eimu. Ahivanga chu uicha chun eihap pon, uicha chun eingih tho in. Cha chun eihap popo le, hung kikhom kit uva, eimat kit diu ahitai. Cha uicha jong chun, eihap tapon, kahung doh in ahile, Pathen in kataona san jan chun, highway a kahung doh le, kei taona seh seh chu talou e. In langa hung chu athi a hi kana kithat e ta. Ahi, ka inkote hin, ka insa ka inthangte hin, jouse taona jal a chu kahung doh le hin highway a hi public carrier khat hi hung in. Public carrier tolpa koma chu, alampi a chu kadin jang jeng a tai, katao tho jeng tai, nei khampeh teitei in tai, kolpa koma chu. Kol ho ahin amani chu. Katao tho jeng le hin, chu kolpa chun, nang hinkho huhna jal a keini hinkho iti ka risk ngam hon dam, eiti pi kit in. Akah kei chu ka gari kang a chu kakikhai a, gari kang a chu kadin a, akot a kakikhai a. Cha chu amani chun keini hinkho ka risk ngam hon poi ati na chu gari chu atol got tai driver pa chun. Atol a hi akang hi kipai man tai ta lha got na. Cha atao toh, katha atao kit na, akot a chu kikhai den, atol hon vang a chu. Ahile, kolpa chun, min nahin del ham eitin. Koima nahin del poi, eimu nalai ve tahi, kahin soso na dinga chu ama koma chu kahin sei a. Ama chun, kolpa chun, hoilai kona nahung jam ham eitin. Highway a kona gamlha tah a kona kahung jam hi kati. Cha chu, asunga ngeitousah ngam pon ama chun, kichat u jong a chun, dashboard chunga kon, tou jong tou hih in, imu tho in, kisel in na eitin. Dashboard chunga chu, ahin katia, amani sei panga chu kakaldoh a, dashboard chunga chu kakijam tho. Apon chu kakikhu khum kit nai kakijam a hung chu, pon ho chu. Cha chu Senapati chan chu amani jong chu eiho lang pan ana hi kit phat na chun, Senapati chan chu, Senapati chan bou chu kahung kalhun hon ding ahi ati hon in amani chun. Ipi le Senapati chan chun ipi teitei hin ta kahung tauva. Transport a chu Senapati chan chu kahung tau. Senapati a jong chu, Imphal mall a ikum sah ngam hon lou, amani jong chu kichat hon jeh chun. Trends Shopping Mall mai chan koi hin pon in. Amani jong chun, amani jong chun chakon a chun kum tan ne, mi hon imu kom ba le, na kom pet mo jong leu, keini ka hoi doh hon lou le hei tin. Cha chu, ipi hile lungset tah in ka inkote khat in, ni kihoupi sah uvin tin. Ko ka inkote phone kahin bol kit in. Cha chu ka inkote koma chu, kanu kahin call le, kanu in ahin lai. Nu, police station kajot ta hi, ale Assam Rifle lang kajot ta ham, police station lang kajot ngam tapoi kati ta. Ajeh chu amaho police station lang chu kinai val, public lampi u toh, highway toh kinai val. Police station lang chu kijot ngam talou. Cha hi kanu toh, kanu hin, ka upa toh hin, ka u le Lin toh hin ahung kihouvin. Amanin OC pa, Senapati OC pa chu eimi ahi nai, Laijunjam lut in ahin ti uve. Ka inkote thulhah a chun kajui in kei jong, chun Sakon a chu kahung kum le, kahung kum a chu kiding jou mong mong talou, dinna thu tha mong talou. Jan khat la kimu talou jing, nilhah bu la kine lou. Jan khat a kia din puma kilhuk uva, tha jong um talou. Cha chu chau be, na khu jong kimu chen thei lou, khu jing nalai. Kahung lhai le, walking, amaho mi, walking a chi banga hi kahung lhai. Kahung lhai le hin, bazar danga khu amaho athou jong anam sao sao tauvin. Amaho mi chu pum nai a nai lou jing lampi kei langa hung vang le, kakikhel jia, lampi chu kakhel jia. Hita chu train a kona chu lhai, nana kahung lhai lhung. Kahung lhai lhung le hin police station a hi, agemna pau chu mi long mama khat nei kit in, ama chu kahou ngam kit tahen. Khulanga chu CRPF ho mi thum um in, CRPF ho khat koma chun, "Sir, hiti kati kahin," kati, Hindi pau a chun kakihoupi in. Ama chun, "Ka phone hi SIM jao lou kachoi hin, koima kicall thei ponte, lut phot phot in ima te ponte," ati phat na chun, ama thulhah chu kala kit in, police station a chu kalut le, agemna pa jong chun eikhohsah behseh pon, eidal bon thim in, permission jao lou a OC pa koma lut ding, ipi thu jong le, OC pa het lou a police station a kilutsah ponte eitin. Cha chu ka inkote toh OC pa hi kihou ahitai, kati pen ahile, cha chun eikai, eipuilut na nei. Cha chun tui eidonsah in. Hiche nilhah a duty atai jeh uva chu police ho jong chun koima thou va um pouvin. Pung 7 pung 8 ho gei chu lai chun eitousah kit uvin gate koma chun. Pung 4 a kalhun in police station chu pung 8 chan chu lai chu eitousah u. Mipi ho jong chun eimu khan te ta chu dah jong dah lou ngam talou. Tol chu kapatsah kit. Cha chu amahon, police station hon, police a chun call in ahin bol uvin, call in ahin bol jou jou uva chu report ahin chehpeh uvin kei chu. Kamin eidong uvin, kaumna toh eidong uvin, kapa min toh eidong uvin. Chule kaloipa jong chu kahung doh doh a chun meithal aging in eikibatpeh uvin tia hi kasei. Amaho chun, hitia chu kasei jongle amaho chun ipi ipi hile nang thu chu suchen masa ute eiti uvin. Kei, kathil dalhah hon ho sese ta chun, eiseisah uvin. Kathil dalhah hon chu ipi ipi lahpeh uvem tile, eiseisah uvin. Bike khat ahin, ka phone teni hon ani nia ahin, kei Aadhaar card ahin, driving license ahin, PAN card ahin. Kathil jouse hon chu kadalhah hon a kalubuh kahin kiputna kahung jam ahitai kati kei chun. Tia chun, amaho jong chun, ipi hile, OC pa toh nakihou na inkote kijah to hijongle, akijah to hita jongle, report khat chu na inkote koma pethah kit uvin te, pethah kit uvin nge tia hi, lim eihin lah u. Lim eihin lah chai chai uva hi, ka inkote toh eikijah to sah uva, ka inkote koma sei u. Sei jou uva chu, kaga lhun a chu, police station a chu eimi police khat ana um in ama jong, ama umna jal a chu kalung jong chu len chom dong dong, kalung jong chu nup chom mong mong hi ama sese kamu a jong chu. Ijat chan khompi khat, gal gam a kimu kho, kimu topi chu. Ahile, police station a chu lockup mai a chun eiumsah uvin. Lockup room a chun eiumsah uvin. Hiche lai chun ei imutsah uvin, tile chunga chun ei imutsah uvin, ponsil te khat eipeh. Adap toh. Ponsil chu kakipha tho a, ka imut lhum kei. Sun a hi duty kache diu ahin, Kangpokpi duty kache diu ahin, hichea chun hung jao thei ahi eitipi u ahin, hichea chu kilungnom dom ta. Ahile chu, asei u chu kipah kei a chu, ka imut kah a hi, duty ana che ho, ipi ho chu, eimi police ho kisan gei a chu, eiho langa ana koudoh dan ta kihe talou. Hichea, amaho ka, amapa, hiche police pa kahin holmo a pat a chu kalungthi kit talou, ka imut vang a chu kakigin gin kit ta. Amaho hin, hichea kona chu phone jong eipeh talou, ka inkote toh nakihousah uvo kati jongle eipeh talou, areng len ho chun. Ipi hile, nang safety hi ding ahi e, na umna chun hung thim pen eitiu kot chu. Kei chu, kot eikil khum u hin tin lai, lock-up langa hi room khat a hi kei chu thum bale eikoi u. Hichea chu safety ding amaho seisei chu kangai kit na. Ka um um le hin, amaho, police la aneo lam te, areng neo lam khat hin. Ama chu eina gelkhoh kei, ka inkote toh, kei chu, kakihou nom e tia hi katao le hin. Ama chun, ipi hile permission khat vei hin la nge atin. Permission ala le apeh kit talou, phone jong apeh kit talou. Ahile nisa lhum got kit ta. Khovah masanga hung kium a, hung kilhung ta a, tugei a, katao, kapa koma chu police, areng neo pa koma kasei le. Ama chun, bu tha a, ipi hile bu hi nen ne eiti, jingkah jong chu bu eipeh u nai amaho chun. Ahivanga chu, ei chu, chan tua kei a, koi a kisel a chu bu jong chu kakineh nom talou. Bu neh ning ding lungthim jong um thei talou, lunggim toh, kichat toh. Hita langa chu, bu themkhat beh naphot phot in ne, nagi kit mai thei ahi, ahung kiti kit ta. Hichea hi, ipi hile bu chu naphot phot, kaneh phot phot na pha hi tia kang kigel a bu chu kaneh a. Tua chu, ka inkote toh ama chun bu ahung peh peh na chu guhthim a kol a eikihousah uva ka inkote toh chun. Ka inkote koma chu hiti kati tai seisa kasei le. Hichea chu lock-up a eipui, lock-up a nagi nom am, ahile tai nang room a chu nagi nom am eiti uve. Lock-up chu themkhat a safe chu um, safe toh um inte kati a lock-up a jong chu kagi ding tai kati le. Lock-up a chu mi kimu koi koi thei lou hin, nangma concern mong mong hilou a le eiti kit in. Kho poi keima concern ahi nai kati, lock-up a chu. Agi kit ding a kaga imut le hin. Minute 5 jong che lou hin. Amapa chu hung kit in, amapa mong mong chu, bu hung thahpeh pa mong mong chu hung kit in guhthim in. Nagel koi hung kisei lou lou in eitin. Koi hung kichat jong kichat thei, cha lou hung te, e te cha. E te chu, lik lik jeng mi kidah dah ding hung chu kei lam tin. Hung chu, cha chu, kei koi chu hung kisei sa in. Kei boi doh in, la, support mi na ho, support mi na ho, kape niam tin ning hin, ama hung chu. Ahin pui, ana puilut dan u hin kahe lou, kei hin kahet lou. So, ama chun hung thah thah uva, ama chun, kavei nithah, chu hung thah thah uva. Chu houbung a khu, Kangpokpi police ho toh, eikilheh to uva. Kangpokpi police hon, statement napeh nom am eiti uva. Henge kati le. Kangpokpi a chu nakum dem, ahile support mi nang napeh thei ahi, nakum nom na penpen nakum in eiti uva. Cha chun. Tiniam tiniam kata chun kahung kilhon in, ama gari a chu support mi na chan kahung jao. Support mi na chu statement kahin pe. In kahung lhun le hin. Kei chun imacha kahet lou vang a chu athi a chu eina kikoi phat na chu mi chu ana kikhom jing, kei chu kalungdon toh, katijat toh, kajachat toh. Kei le na chu kati tho jing ve. Kati le, kahung sochat na hon hi keini thahat jal. Chule keini bol theina imacha ahipon. Pathen jal ahin jouse hi. In mun a eitaopeh jing ho le, keini tao hat, ti hi, ima jouse hi kahung kihinso nahi. Amasapen in kei hile, Lalgoulen Lupho Pangmol kahi. Nangho taona jal jeh, namite taona jal jeh le, khosung veng sung kanu le kapa ho taona jal a, hitia hi damlhitna kimuto thei ahi. Kaloipan asei bangin, hitia kaloipa in boina, kaloi, mi khat ahin khetna a kona jong kei jong koi pen chu kikhen to ham jong kei tapon na. Hitia chu kei jong chun kakoma hung pa chu kamo ma jong kakhet jeng le. Amo chu, mo chu jeng in, kalung kitho in, kei jong chu kajam man nailou. Kasongpal ahin man in tin, kasongpal chu vangphat tia jacket ho ho ahin na, plastic jacket ho ho ahin bol kit in tin. Kei chu kaloipa chu hoilang a jam tam vang kahe talou. Sahlam panga hi ama hi jam jam. Kei hi noilam panga kajam. Mi in khong khat a hi kakichop lut in tin. Jamna kipen la kahe talou. Kaga vetsuh le lamlen a hiti lamlen kisem a hiti kol a le ho kona. Sang tho hi dan, hichan ho tung deu. Thi le hin katin tin, kakimo chop kha in, kakeng vang kakisuh kha in na. Chua chu kajam pei pei in tin, karong lei a ho, kara in kaho, jam ho chun. Karong lei a ho, hung khat a ho, kaga kimo chop kha in tin le, bon, hichan lah ho hi, kakichop lut kha tin. Kakeng koh jouse, kataka jouse, kapai lha in na, ka boxer puma chun, kakeng in kamo thei le. Kei vadung langa kaga lhun sa, kei vadung langa vang chun hung hol tapoi. Kaloipa chu kalunggim pi lheh jeng in na, vadunga jong chu kaloipa in jot kha dang kati, vadunga chun minute 30 ho tabang in na, anga anga jeng in. Hiche kara hung hol chu aval cheh cheh phat va chun, guh thim thim in ka op tho a na, katoi le le tin lei noiya hichu kakithol doh a bang a. Hiti, puni chu sinai, Jubo school na, Catholic school khat um doh. Lang ko lut dinga kache chena hi, gari ahung suh, ahung tou. Chua chu gari ahung suh kamu jongle, vangpang nala ho kava ka op le le ji. Kache che jeng cha, hiti police ho nung le, hiti public carrier ho na kingai ji na. La ho kaga lhun in police ho vang anung nung. Laiya chu police ho koma chu ga report ding kati hile. Amaho chu atamjo Naga hi jing katahsan kit in na. Hiti chun, kei jong chu kalungthim hi isei da katin, lungkichepna khat chu eipeh ji dan in na. Hitia chu, amaho kom chu gel talou a, public carrier pang panga chu, tima kakisel a vanga, sister te in chan chu kaga lhung in. Pathen lungset jal sister te jong chun, ngailut tah in eibol jin na. Hitia kalhun lhun a chun, mu tho eipe, eikap khum uvin, hitin, sister nu koma chun, ka inlang ho call in, kei chu Catholic toh, kei jong Catholic kahin na. Father pa number chu anei thei ding ti chu kalunga um ahin. Chuna chu ama sister te chu kaga bel chu. Kaga call sah in, inlang ho kahin vetsah in na. Inlang ho lungmon na thei ding na. Hiti, nei seipeh in kati. Chujou a, bu kaneh jou jou ahin. Laiya um sot ding chu, ani Naga kho mama ahi jeh a chun. Sister nu koma chun, sepai ho, army ho nei kou peh in, army ho kom joh bel tang kati. Kei chu sister nu chun, jan khat vang chu eipeh sah in na. Ajingkal in, sepai ho nei hung pui lou in, army camp a katou in. Army camp a chu ngailut tah in eibol uvin na. Le army camp sunga um, eimi ho na, amin vang kahe pon. Amaho chunga chun thu kahin sei, achang cheh uva, amin cheh uva, he hi jong jong na. Amaho jong ngailut tah in eibol uvin, kipa thu kei abel bel in kahin sei. Chule, keiho, kei kahung doh dan hi, tu jingkah a, kei Don Bosco Maram a kala na, kei chapang ho chu mi tamtah, mi pasal chu mi 54 ho khat um in, numei chu 30 ha, 10, het talou chapang chu. Hiti chu kahung doh uvin. Tua Kangpokpi a kon hei kingah sah uvin na. Hiti chu kahung chan chu tang chu ko. Mutsu jong mai thei diu hin na. Ana kisulit mutin kijot vah diu ahitan. I kijot diu dan hi hin sei inge katin. Mipi hi kigol u hitin lai hai hi ahin. Hilanga Mount Sinai iga phah ding u. Chuteng le, hilanga last ho, hilanga ikijot ding u le last ho hi hung kijot ding u le online kit ding u. Kitel talou ding u. Tia hi kijot ding u, banner chu. Ile la tin uva langa last ho chu front hung kit ding. Lai hi hung kijot kit ding u. Hilai muna hi kichaina isem ding u ahin, Lamka a che le vale, potdoh imacha ibol lou ding u. Hitia kisei ngai tah a, kilungkhat tah a, ikijot ding u ahi ti chu iga kihetsah uvin. Chuteng le, tunia, ngai vo, ikijot ding u le, slogan isap ngai ding ahi na. Hichea chu slogan isap diu hi ikihil u ngai jing. Kei nung nahin jui diu, khatvei hi, nivei, thumvei, tabang hi ikihil u ngai jing ahi. Hilanga kona hi. Najao thei navai. Tin nabonchau najao ngai tai. Ahi chu slogan isap ding u ahin. Hilanga kona hi apatna hi slogan hi. Release Kuki-Zo ahung kiti teng le, mipi hin kilungkhat tah a, sao tah isei le ahithei ji lou jeh a chu. Hostage nati diu ahi o. Cheng khat seh seh bou nahon nasei diu ahi. Hilanga hin sam ding hin, sao tah asei ding, ahivanga, mipi hin cheng khat bou nasei diu ahi. Hiche chu hostage nati diu ahi. Release Kuki-Zo! Hostage! Release Kuki-Zo! Hostage! Release Kuki-Zo! Hostage! Release Kuki-Zo! Hostage! Immediate implementation of our demand! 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 Release Kuki-Zo! Hostage! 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 Immediate implementation of our demand! Release Kuki-Zo! Hostage! Release Kuki-Zo! Hostage! Release Kuki-Zo! Hostage! Immediate implementation of our demand! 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 Release Kuki-Zo! Hostage! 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 Tuhin jong lamkai ho kakihom khen un, lamkai lupo phabit, MLA ho, chuteng le Naga MLA ho toh nasatah a idinmun thu hi kihou ahiuvin, iti hung kihou diu ham, phat lam amano dam, set lam amano dam ti jong akisei thei pon, hijeh chun taonan nasatah in kop jing ute ti chu kitemnau ahi. Tuni phat jouse ichai theinau hi Pathen jal ahin. kipa thuseina le Pathen henga taona hi SAHILCA President Pu Haokholen Kinglen in eineipi ding ahi, tun ama phat kipe uve. Tuni ibol ho jouse Pathen in chana in puijin Pathen thangvah in lang. Chule tuni kin chungchang a, adia khoneipa Pu Kaisei, Asemang Pachong, tin le ama lhaning noiya Youth Club, ima jouse arrangement eibolpi ho, amaho jouse chunga koto thalheng in nachung uva kipa thu sangtah in inampi dinmun a ding kahin sei in ahi. Chule jing nikho jong um kit ahin. Tunia hi eiho hi, ihi vang uva insung mi tamtah hi amit toh, aji toh, anap toh thua, bu jong neva theilouva hinkho mang ahin. Ajeh chu mi 14 ilhadoh uvin, amaho jong kitoh chan in, Irenga mi gup, chule Senapati a mi get, 14 kitoh chan in eilhahpi u ahin, tua kihen hi pasal cheh 14 hi kihen ahi. Hijeh chun amaho a toh kitam tamtah eipeh uvin, UNC a kiphut tuni NPO jong ahin soh kit uvin, angailou tahtah eija kit uvin, eiho jouse hi, tuni hi lung kitoh tah a pan ilouva, gal isat diu ahin, hijeh chun, tuni ilamkai te ho hin, tuni hitin che tia koto hon, tin le Kuki Inpi in ahin sei ho hi, nampi ibol thei pen u chu, mi seisei na idin uva, ipan ding ong lai hu diu hi, tuni hi nangho jouse koma, temna kanei hi. Tuni kilungkhat bang in aban diu, kilungkhat na gal ijo diu temna kanei in. Hijeh chun ipi dinmun ham ti chu, tua chu ilamkai ho jouse um thei tapon, kei jong ti ring kei lai a napang nang kati ahin, hijeh chun kihom khen ahitai. Hijeh chun itou nang kitou thim theilou jan teng jongle, pung 1 le phone hung, pung 2 le phone hung, iphone jong kithat thei talou hitabang hinkho chu ahin, lungmong tah a Pathen in, nikhat teng le, Sam 102 in, Pakai in Zion asahdoh a, asem phat a kiledoh sah kit ding ahi. Ajeh chu Pakai in chatmo ho taona angaijin, athumnau jong donlouvin akoi poi ati hi. Tuni nikhat teng le kiledoh nadiu ahi jeh chun, Pathen thu toh kitoh a hinkho man diuvin temna kanei in, eiho jouse bonchauva, itaokhom diu chu hahsat jeng, keima tuni kimanchah nau chomcha Pathen koma achaina keiya dingin taona hin nei inge kati o. Kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, chule Jacob Pathen, nangin nami Israel te homsa hilai mun jong natundoh sah ahin, nam khat a kona nam khat a vale lai le koima tah nasuhset sah jipon. Amaho tin lenglal te ho nagihsa jin, katundoh mite sum a hun kahuhdoh ji Pathen chu nang nahi. Tunia Kuki Zo chate hi Pakai, kalhom diu le Pakai, kamitmo diu le, kakisei ngailou diu a mite nuisat kachan nau jong Pakai. Nangma nami Israel nahuhdoh bang bangin, miching mithem nungsa thun sei in lang. Tuni kakijot nau hi Pathen, Indian pumpia Pakai, alen alal te, tengle Prime Minister geiya lunghei nahi a, Pakai kakah nau le kamang nau hi, agal thisan banga koma lut thei dingin Pakai, nangin tunin kahin nau nei kithopi tauvin. O Pa, tin nakoma katao ahi. Kapu, amaho ipi katoh diu kahepoi. Hoilai kalhah ding kahepoi. Kapu kapa khanga pana neipeh nau kahi Pakai. Iti le mi muset kachan u tam Pathen. Tuni mi muset chan louva, mi masanga, mi ja le mi ngailu neichansah kit ding ka Pathen. Mi mo tah le, Sam tah le Pa, nangma kin le chenga jong pang jong hijongle Pakai, natundoh sah kahi jeh in Pathen, mi masanga lungset neichan kit tauvin, kalamkai te ho toh ho jouse jong, sap le leng ho toh kihou jouse jong, nangin Mosi nadinpi bangin, Daniel nadinpi bangin, thempu lamkai tamtah nadinpi bangin dinpi din, kachunga thusei dingin Pakai lungthim kot pe dingin nakoma katao kit in ahi. Ka Pathen, tuni kangaichat u Pakai, jingkah pana kakihou jan a pana jong, ka shutdown hi, thi kivui kah dinga shutdown kabol u hi, ahivangin kamite ho kiman mi 14 hi, tuni songkul tang bangin Pakai, mi khona Pakai, hing ding ham thi ding ham ti hi, Pakai, tunia hi, kasei thei lou lai tauva hi, we demand, again ho neilhadoh pon ti kasei u hi Pakai. Alena Lal masanga, kanam mite ho masanga nang nei lhutpi jo dingin nakoma katao kit ahi. Nikhat teng le jouse kajo kachan theina diuvin Pakai, tuni hin Kuki Inpi Manipur in, jan lhan tuni, akit man ho kilhadoh lou jeh in, tuni le jing nikho geiya shutdown, thimpi jing tah kagamsung uva challo theilouva, vale theilouva, dukan lang kihong theilouva, neh le chah kihong theilouva, ti hinkho kaman kanam mipi in, Pakai jana lentah kanei uva, sei ding lom kasei uva, seilou ding lom seilouva, lungthim nei kadiuvin, kapa ho jouse Pakai nakhut le kalhan e. Keiho jouse nacha kahin nei sumil hih un tin. Namin panin chonsetna thina kom lai ta. Athisan a man Pakai chadou hing ding. Nazareth Jesu Christa mina katao e.